Haimena ze hegî ma i, a zi zene Awang Riame, zai namai keramkeu zi 26 kum 2022 dam mai hegî gu Zeme News ma nsa ze, i ne Zeme kune haimena hangge lia gai dai ra de lei. Assam Brahmaputra Cracker and Polymer Ltd, BCPL, Lepetkata Dibrugarh ge hemi taupat de lei ze kacheu lei. Zai preliminary assessmentme ne sa ze aize BCPL ge hemi taupatbe ze polythene taube gene hemi taupat de lei ze sa lei. Zai aize polythene taube ze kunta ketie ze tau di de lei ze sa lei. Chi BCPL ge hemi taupat ze bambe luage hemi tew kamunme fire tenderme kelo ze chige wang ze hemi ze tewmut kam ni de lei ze kacheu lei. Zai chi BCPL ge hemi taupat ze hemi taube gene kero ibe ram du ru kam ni de lei ze kacheu lei. Zai ai runne mak ze rangkâng du lak lak ze runsia ni de lei ze sa lei. Zai chi hemi taupatbe gene ziemmena kahezambe zai kahezambe kuâ seume lei ze kacheu lei. Aize nangnui haimena chi ra hangge railangme ge ndu lia gai de lei. Zai Manipur ge Assam Rifle hênamkiame je tuirame bau ne mina hangkat Overground Worker, OGW kau, People Revolutionary Party of Kangleipak, PREPK, PRO kau mina hangkat ze Kero Wangkam, Imphal East District gene tui de lei ze kacheu lei. Zai kedeirei ge kelak ilang zai bezi tatlangbe kau bezi Elon Musk kacheubepeu ne social media platform Twitter kacheube ze 44 billion dollar gene pa ne lui ni de lei ze sa lei. Zai Russia Moscow ambassadorme ne USAme je sa zai warning pei gai ze USAme ne Ukraineme hangge kahereibe kuro ramme gimi ramme supply tew zai pei ze bamme ze pei ta lau ze Russiame ne USAme je warning pei gai de lei. Zai USAme ne sa ze anui henum tew lei aize chuna Russiame nai Ukraineme herei ze bamme ze Ukraineme ne dui gu lei kau tew bei si dega penui ne gimi ibe ramme tei ta tew dizai na Russiame je dui dui lei ze USAme ne sa lei. Zai Russiame ne Ukraineme nai Russiame kahereibe ge ndamai hemamai ge ceasefire pei gai de lei. Ukraine Mariupol city gene civilianme publicme je hela mbia ra hangge rang gai ze aize ceasefire Russiame ne Ukraineme nai Russiame hereitat ze bamme ze mai kat hangge ceasefire pei gai lei ze kacheu lei. Zai Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze Manipur State ge drugs tewme zai drugs zome ze naikum ge tew ngga kam ra hangge tew gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene aize drugs tewme je tui ra zai drugs zome je tui ra hangge police kekie ze du mpat kai gu lei zai chige policeme ze du nga mi ham ze nga gu lei ze kacheu lei. Chipau ziegene Manipur State ge drugs zo zai drugs tewme je tew ngga kam ra hangge naikum ge tew sing gu lei ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa lei. Aigene keramkeu zi 26 kum 2022 damai hegî gu Zeme News ma nsa luai gai de lei. Nangnui ne pie gai zai ngking gai beibe ziegene tuâ de lei. Haimena je share, like, comment zai subscribe tew gai ra hangge kiam gai de lei.